ตอนนี้เรียกดักดวร์บากุรี APSLC ITCL หินเป็นดักสุดเจ๋งเห็นตาลงปีนี้ละบางสนักคงจะบางแค่ปีนี้ที่ตัวมาแคนดิเดตสารคิริรองฟาร์อาลังลิพันปีนี้ดักสุดเจ๋งเห็นตาเป็นบาริดัมโปสลับบางโซ channel เกเจ๋งเป็นขยุดปีนี้ตัวนั้นท่ายินดีดวร์บากุรี APSLC ITCL หินเป็นละตัวพาละบางโซอาจจะใต้ลงเป็นการเบียร์ละเป็นpartดักดวร์บากุรีละเป็นสุดเจ๋งเห็นตาละเป็นกระดูกก็เป็นการเบียร์ละต้องพัฒนาปากกลางปอนโปละsi BJP ตุ่มpulo je Dah suceng hentak long ke batai ko ane ma joining alu. La si APSLC gavelo la pen opposition na bang ke dak gavelo pu seta me pini nali tum thek long pu. Lalo senang tum pan paklang on ko. Lalo. Jo dopik lang. Lang tha. Dopik lang. Lang. Dopik lang no ni tum dam ko la lang no. APSLC hayat lama. Halo. BJP come naik. BJP come naik. MPRD. MPRD. No to namaste. No to namaste. APSLC bahay lang ma. Bahay lang. No to namaste. BJP go. BJP go.
nang dei itu mage pusat pet nang dei long dah tapi kok deh Bali juri along anang le along জয়যুক্ত করেছেন রাইজ বিনম্রভাবে অনুরোধ কারণ কার্বি আংলং যি রাইজসকল ইতিমধ্যে বুজি আছে কি বিজেপি গভর্নমেন্টে কাৰ্বি আংলং যে অট'নমাছ কাউন্সিল যিসমূহ আজি 15টা বছৰ আজি 10টা বছৰ যি কাম কৰিছে সেই কামসমূহ
BJP ก้าวหน้าBJP BJP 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 down BJP down BJP go back BJP go back BJP go back ใช้เป็นยืนกินลงเล่มใช้เป็นยืนกินลงเล่มAPS เสียพันไปหนังมาAPS เสียพันไปหนังมา BJP go back BJP ก้าวหน้า BJP ก้าวหน้า APS เสียพันหนังมาBJP go back BJP go back BJPก้าวหน้าBJPก้าวหน้าBJP ni duar baguri dak ilitum IPSL si ITCL hin pen nalitum phan karjupon jibang la polo labang so satai long pen bangke nalitum pini labang so bairili kepado aputhak nalitum kope posi labang so puthak nalitum asai ke dengpon labang so puthak nali rata phan pachini tha nilitum la 17 nong suseng khenta constituency PSLC leader satum pen songja polo pen songja pikado we nilitum sira pak pen editam ke manggela no je pini labang so pipe valley exchange ke donang ko bangkela no je nilitum rata tum han amek kapaprang je rata tum nang nilitum nang mek prang non bu kado ko we rata tum han ta mek kapaprang rong so tum han kachini ni tum han amek kapaprang je APSLC pen petik ke litum khai jagonelu APSLC pen petik ke litum longri longpa jagonelu lapen BJP dutik ke litum khai sung bompo BJP dutik ke litum hemprek long lelu BJP dutik ke litum PCR vizera evexon nelu BJP dutik ke karbiatum ki du kilak sung mane du kilu kilak bang nang bat bompo labang so message sin litum kado kawe arat 17 nong so cheng henta pen litum karbiang long rat pan kapacini tena tum pini labang so bairili ke bang ke kunat pen sama tum ke cheng na pen kunat sinang litum akung kirip lo nilitum ho lapu keceng si nilitum duar baguri border pen hala harmuti killing rong hala dak pen abang nilitum 17 nong so cheng henta constituency keceng lopot asi hala dak pen nilitum la cheng toy jeng ni bang pang cheng lo pen pu nilitum minangan kilometer ingkoi thom kep so se nilitum kachi inang ko bang kala lo nilitum jola dak kedok ka nilitum 17 nong so cheng henta ke ajak dingo la pen nilitum la atlo no saide kasi nilitum dak pa jutsi ke dak parkup pula nilitum karbiang long lo parkup tak parkup ang long labang so cha tai long an sin nilitum labang so jeng toy jeng ni ke kirip na pen nalitum la dak hawar ghat sin nalitum LEC ke pardo labang so LEC along nalitum dak Elen sa puthak alambang ke nalitum friendly sila bang so put padoko Masala bang so puthak padoko puthak ta nang lihin pen asapu nang li pachini ba nilitum la hawragat LA long bang ke nilitum kongres atum ta long litum da thur do la pen nilitum APSLC tum da thur ta nilitum kongres atum phan ta nilitum thangnat te ethe ta nilitum kasor save la pen alang litum ta nilitum phan thangnat ta kasor save la sin nilitum ke friendly jolo son sin nilitum la da hawragat LA long bang ke nilitum khela de lo tena tumla habar ke hat ang kado kabi ara tumla phan nang tum hin pen ke pachini ponji bang ke non la ke wangji MLA la sarkiria putha kalamang ke tum pisila bang sochata rata phan chuni di ponji lalo nilitum la da hawragat LA kado kawe nota homusti do kado kawe lasila alang litum kado kawe rong rada tum phan kedu gala ila pen inglong rada tum phan ili karbi karbagatum tribal tum ara phan pachini ke na lo je non e phong bang elitum APSLC aphan pahailo nang ilitum dak sarkiri rong phar da APSLC Central Committee General Secretary akhai Professor Sarkiri rong phar alang li si da khawragat LA pena bang hi thudun lo alang li jong si ilitum non labang so IMLA election jong si alang li hai dep polo tangte non kewang journey haladak ilitum autonomous state alang litum ilitum aphan nang chi song bidun po lapen karbi atum akisung ki boy alang li ilitum phanang chi song bidun po lapen ningkan phong bong ningkan pho pleng plea prang alang li hodai ta ning jeber
alang litum ki hang pen jong si chun cheret central gov te yong si nang chi don dun det asam tum tanang chi don dun det pola tang te halabang so por ka alang litum ka do betame APSLC pen ki hai duna songja potung anamang ke alang litum resignation chi pilap chi alang tum chetan lap chi halabang sor lain Tenang tum nono bang so ke bang ji MLA la bang harwa khat pang na tum highway ji pula so nang ni tum la ni litum la 17 nong so cheng then ta long kanam ke kedam tang MP election hus tame ni litum dake ki hai tang kasi karbi a population si dake ki ongdung lapen non karbi kalide atum boro atum adivasi atum lapen tiwa tum setame ni litum lapen ilitum la tribal lakai kachi songolong alang litum tame akeng kamlang si ordung tang lo lapen non pini pena bang alang litum boro tum setame tiwa tum setame lapen kapreka khai tum setame BJP fan ke kachi chak dor lo pinak posi alang litum ta hala tuman ke choklo posi alang litum surrender de lo alang litum un anle mass joining do setame ala bang so a mass joining ke mass joining jungjung posi rarat long klar